E assim, seja bem-vindo a mais um podcast by Mega Force, a energia que tens. Hoje não tenho connosco um jovem que tem sua energia, né? Não tenho ele connosco, Bachar, ele também que é embaixador de Mega Force, ele que é nosso convidado de hoje. E já agora, como é que surgiu esse casamento com Mega Force? Oh, boi, as marcas estão a te procurar. Primeiramente, obrigado pelo convite. É sempre sabe bem trocar ideia, mas boa. As marcas estão a procurar pessoas que te identificar que energia, que positividade, que força. Então, eles fazem esse convite. Thank you. Eles fazem esse convite para ali. Eles fazem esse convite para mostrar cabo-verdiano essa marca através da minha lifestyle. E então não começar a te trocar essa parceria de maneira que se pessoas reparar, a fazer fotografia sempre estou na, nem ambiente, quando não estou no estúdio, me a treinar, e me envolvido em algum tipo de sociabilidade, minhas amigos, até, a fazer sempre parte. Tem sido uma parceria que parece-me já te na, na ser quase terceiro ano e nunca tem nada por queixar. Casamento boa. Yeah. E já agora vou falar de videoclipe Tete, que é tão uma obra de arte. Obrigado. Desde Ribadesa, é Ribadesa, né? Yeah, para Ribadesa. Ribadesa, assim certo, assim correto. E que ali também é diferente. Sempre bota podcast que está foca show na perfeição de bons vídeos, sem se enganar também o corrigente. Yeah, assim, acreditar que vídeo é um componente importante de nós música ou até, mas a mim também nunca acreditar que vídeo é um instrumento para poder legendar com imagem aquilo que já vou dizer na boa música. Não te acostumado com linguagem que é óbvio na videoclipe, de onde é que aquela mesma coisa que aquele artista está a dizer, é aquele lá que é também na vídeo até. Então tive sorte de conhecer pessoas que fazem parte da minha equipa, que é, de um elemento da minha banda, que é Reginald, que seu nome é Regi, ele tem essa empresa de produção de videoclipe que é Razors, então ele te conhece a forma de pensar, muito consciente seu, nos vemos que ele é extremamente apaixonado por cinema, ele é uma pessoa é que tem uma visão grande, então em confiar para mim, ele te entende. Até é uma pessoa que realmente é, é andar a mim por tudo ponto, para fazer show, ele te conhece aquele repertório, ele te conhece o que é a aura da minha música, então foi fácil para ele pôr esse departamento ali na minha mão. E foi desde de Vicente, Navio Vicente? Sim, na verdade ele trabalhava a mim também no Navio Vicente, só que nem ele que estava in charge no Navio Vicente. No Navio Tipo, Vicente, Simãozinho. Sim, no Navio Vicente ele fazia parte também da equipa, é, só que no Navio Vicente quem produzia, quem que era diretor, era Ivandro da Creole Scope. Ele está na Creole Scope naquele tempo. Depois de lá, ele vai fundar essa empresa, a vou saber, boa empresa, boa que é líder, boa, é, é boas próprias ideias, então coisas de fluir mais, mais então, praticamente estes três videoclipes ali, que nota de junto, que é desde Navio Vicente, depois agora tive Tete, foi também essencialmente esse trabalho e Tete que agora totalmente se trabalho. Botei aqueles videoclipe, botei, vou reparar claramente que é uma abordagem nova para aquele que não te propôs para a realidade musical de Cabo Verde. Uma coisa forte. Espetacular. Quem e a pessoa só pensa mesmo, é música nova, videoclipe é novo, mas música bem na álbum. Sim, inclusive, quando aquele vídeo sai, pessoas bem entendem aquela música, pessoas bem achar que aquele música é novo, pessoas bem entender aquela música, bem entender a profundidade daquela música. Então, fazem perceber que, já, pera, de facto não tem algum tempo já muda de show. De onde é que um tempo atrás vou lançar um álbum, tudo aquele álbum é consumido. Hoje em dia, um single, todo assim, de vez em vez tem mais impacto do que aquele álbum. E ele fica parecendo modo um single. Então, ele torna bem ganhar mais, deixa dizer, mais pujança depois que o vídeo sei, que ela também foi uma estratégia para mim verdadeiramente em termos do que é demora a discutir aquela coisa ali na produção desse videoclipe que é que é Pa momentu ki N tava di karrera, ta faze más sentidu N panha un di kes múzika novu ki N ten na gaveta, nu faze un vídeo del i pta pa el ten más inpaktu, bu ta. So ke el n'é so sopru, el n'é so sopru un múzika novu, é sobri u ke ki mensajen nu kria pasa, u ke pa bu toma fé ten ten txeu semelhansa entre, ten un linguajen en komun entre pa riba des i tete. Bu ten un tipu di linguajen en komun. Exatamente. Nton, no kris mante kel koza, pur isu, mesmu asin, mesmu nãu trazendu muitus benefisius stratejikamenti, pamodi N sabe ke si tivesi un musika novu el tava ten un otu inpaktu, no disidi faze kel la i N ta txeu kontenti ku rezultadu final pamodi ate mi é ki ta é ki ta konpletamenti denti di kel traboi N fika surprendidu ku kil ki no konsigi na kel video. N faze un filmi, un ser. Gava ta be kuma N ten N ten ki tra mas 2 minutu pa N fala di inpurtansia di tudu kel ekipa ki faze parti di di kel video. Si N be konta di forma global, no trabadja ku mas di 50 profisional pa faze kel video. No filma camera on foi uns 7 dia, ma tudu kel produson di montajen, monta pode ter levadu uns 10 dia. Si un be konta pesoas involvidu probi na traboi, el ta txiga kuazi 100, pamodi N ti ta dizeb 50 so ki tava na kes set di gravasãu, ma ten kes otu pesoa é ki ta faze, é ki faze parti du prujetu, mas ke es ka ta ba pa set di gravasãu, desdi kenha ki ta faze kumida, pa ti ntende di ken ta faze ropa, tudu kes koza la. Nton un produsãu grandi, é ki konta ku parseria di txeu jente, ma N kre mensiona alguns é ki ta faze parti di kes Kes é plumanhá até txgá madrugada, ki é Débora Malice fazê traboi de produsãu de videoclip, ma tanbê el é k'dezinhá tudu u ke ki era figurinus, tudu u ke ki era kes set design, pa N pô-l asi, pamó no Regi ki é produtor ta dizê ok, no mestê Un sena asin é só di exit ke no filma es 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 sena li. No meste un spasu asi. Nton nos no ten ki faze kel spasu moda ki ta na kabesa di Regi, ba korre pa ranja kes koza. N ten ki fala tanbe di Pericles ki é un boys ki faze un trabou inkrivel ki iluminasãu, ki garanti tanbe txeu koza di produsãu. Sams ki ja é un pesoa txeu konxidu di li di Praia, é ki faze un trabou exselenti di karaterizasãu. É ke em termos do ke ke makiajen artistiku foi un koza tanbe txeu inovador. No sabe diazá ke Sams ten un paixãu pa kel koza la. El ti tentá diazá otxá spas pa demonstrá pamó gosta nos videoclip é é so faze kel artista parsê mais bonit ou kel minina ke ta na kel videoclip parsê mais espetakular. Kuandu nos proposta é pegá kel artista faze-l parsê mais feiu pusível, deskaraterizá-l konpletamente. Nton É un gajo ten un imensu gratidão pa tudu es ekipa ki trabaiá nes videoclip pamo N ta otxá ke se ka fosse verdadeiramente un traboi de ekipa es rezultadu ka seria es. E kes otu material tudu foi fácil enkontra na São Vicente? Nhos tive ki ta di tra buska nos? Ya, no tive koisas no tive ke konpra fora, é kel kes koza ku tratu por exemplo kel kel. El é primeru parti ku panhaba na kel di kel videoclip ou kel é Si, el foi primer, el foi primer, el foi primer sena, é kel latex. I si bo toma fe, N ta konpletamenti nu na kel koza la, na kel sena. E, e, imajina un ki ki bo sta nu na meiu di 15 pesoa, kes mosi dizem asi, nau, e, dispi, dispi? Ya, es sena pa dze tudu na manera. Ka vontadi. Uma mudjer la, ya, fala-m, oh, si kuza fika dretu é koza, bu bota kel boxer la ka faze sentidu. Da-m, da-m di mantega, da-m di mantega, da-m di mantega, da-m di boka. N dze, ok, bu kre mesmu dspidi? N dspidi, N fika tudu nu frenti produson, irmon. Ma dipôs, tipo, sames be, el, el, el pinta-m tudu inkuantu frenti i tras, tudu inkuantu pintod. Tiveste de contar esse coisa ao vivo, de Cabo Verde, nunca nem te acreditar. Então, você estava a dizer, tem um tens que ser um gajo tem um. Olha lá, ação, e você vê uma cena de que ele é complicado, que eu tenho que corta e as, qualquer coisinha corta outra vez, vou lá para trás, para mó, bota com pelo. Bo ka pode tra-l atoa, pa a partir di mumentu ki bo tra-l atoa, bo ten ki torna ba torna, bo ten ki ba pô-l, bu intende? Pô-l di novu. Nton, e tudu ten ki fika perfeitu ate bo mete mon na el ki é pa tra-l, pamodi el é un el é un un substânsia ki se txoma lateks, na verdadi el é kel mesmu konpunenti ativu ki é fetu prezervativu tanbe, bo ta el el ta kria un kamada txeu aha txeu finu na bo peli, el ta fika moda un sugundu peli, ma el ta sai ku fasilidadi, bo ta e ki foi i di ideia di Sams pa no faze kel koza la pamo el ta uzal ezatamenti pa kria un sugundu kamada ki pode faze karaterizason e riba riba del, bo ta. Nton mi nka ba pa skese ki nta ta ku nta nu la mi jent la konpletamenti pa riba i pa roxi ta filma kel sena ku friu dun ka sabe kze na rua no ta no tava no grava grandi parti des sena num num aviar antigu ki no ka tinha. Abandonadu? Ya abandonadu na verdadi foi uniku spasu ki no konsigi el ta fika fora di sidadi ki no konsigi pa da nos kel total manera ki N ta dize liberdadi ki no kria pamodi no no tava pratikamenti okupadu kel lugar moda un akampamentu no ta kume la foi foi Xpila. Ya xpila foi ka gasta txeu kontenti tanbe ku nha ekipa pamodi es foi konstanti dizafiu bo intende kóndu bo kóndu kóndu abo txiga na un pontu bo ten un ekipa ta dize nau kunfia el ta fika el ta fika dretu bo ta sinti un kuzinha diskonfortavel ma jamais bo diskonfortu ta fika vizivel logu da la na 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 tela bo ta nton é kel la ki bo meste di un ekipa pamodi Ta txiga na un mumentu ki é bon, aliás, é nenhun mumentu pa bo é lider di kel ekipa, é pesoas ki bo kontratá, é ki faze kel koza más du ki bo, kes nau é bo ki ta faze-l. Exatamente. Nton bo ten ki konfia, bo ten ki intrega, ok, o prusesu kriativu é todos, bos bo ten ki da-m garantia ki el ta fika, ok, bon bai, olha-m li, pólpa na mô. Bo tava mesmo falando. Grace nu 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 ta odja história ma ka foi fácil. Não, como dizer, el ta iziji di bo un preparo mental pa kel koza la. No, mi sabia ma el na script, N sabia, no ta Ah, bo sabia? Mi sabia, so ke bo ta txiga nun koza bo ta dize, nah, es li é paranoia ke es pô la, moda ki txeu koza ki ta na script bo ta kaba pa pa das kontornas de ke desde ke o rezultado é final tipo, N pode dau un izemplo no ta dize, na script ta dize ten un ten un kaneka sima di meza, ma pode stop kel koza di el ta substitui kel kaneka, bu intende ke N kre dizer? Exatamente. Pamo el é o esensial di kel di kel sena, ma nton jugou kon es kon kon es dize finka pé na kel koza, N dize no, aserta, ya, senau el ka fika dretu, bo ta parse marka i mo ku N dize é é sobri sobri u ke ki bo ate unde ki bo ta permiti é bo é o kriativu bai pamo bo ten ki entra dentu di un papel ke n'é bo ke i kel-la ku N kumsa ta pensa i kel-la ki nha ekipa fika ta dize-m N n'é N n'é Batchart N n'é N n'é Edson ki ta la N n'é bo Paul ki ta ba bota un personajen li bo ta li pa faze un papel N n'é bo ki ta na vida real no ka ta ben tanbe txeu parse diskonfortavel nton a partir da la ku mi txi korajen di dize you know what no way. No dispi no vive ma dizer 100%. Mas rezultadu aí, um di kes midjor videoclipes já lançado des anu li, si nhos permitim fla, ku tudu kansera, tudu trabadju. Video más karu ki dja bu faze? Sem dúvida, sem dúvida. N ka kre nem nem fala. Oiá, N ten un koza ku N ten ki dizer, independentemente do ke ki é, só dizer ku N ka ta oiá-l komu gasta dinheru, pamodi ka ta izisti tal koza na arte. El é un investimentu. Investimentu, exatamente. El é el é un investimentu ki bo ta faze na serteza ke el ta traze-b alguns alguns benefísius, de unde ku própriu un própriu benefísiu pode ser sinplismenti pela satisfason art artística de bo faze un koza ki bo ta gosta. Bo intende? É é di mesmu ki é di mesmu mo ku N dize un amigu di meu, nton nton N pode dize bo bo ta bo ta gasta dinheru kandu bo ta ba pa un determinadu lugar ô ta pidi un bibida ô ta pidi un agu ô ta pidi un sumu e bo ta fokadu no ke ki é satisfason ki el ta traze-bu. É un é es investimentu ki no faze, no faze-l na serteza ke tinha ki ser fetu pamodi bo ka ta pode faze. omulete sen ovu. Ten koizas bu pode nen ka po nu omulete, ma ovu el ten ki leva. Exatamente, ovu Bu el ten entende? ki leva. Nton ten koizas ki ten ki ser investidu grasas pa faze pa faze kel pa faze video bu ta i N ten ki agradese a sorte de konsigi faze kel video la na Mindel. Purke? Pamo Mindel é un sidade é ki ta vive arte de forma txeu espesífiku. Nton, se N éra pesoal de tiatru, es vídeo N éra pusível. Se N éra pesoal de karnaval, es vídeo N éra pusível. Purke? Pamo na Sonsente bo ten un koza ke mi N ka ten un, N meste di un, pur izénplu, un martel. N ka ten es martel. Ma un ti konxe-b, é ki ti konxe otu pesoa. Ta txiga na bo un ta dize-b, Yo, kel amigu di bos é ki ten kel martel, no N prisiza del, bo ti pode ba inpresta-l? Bo ta ba, bo ta ba buska kel martel, el ta dize-b, Bo ka meste más nada, bo ta be. Martel i donu di martel. Kel kuza la, el é un atmosfera di kriason spetakular. I djuga kel pesoa, pesoa ka meste nada. Nau, N ten, N ten prek, pesoa ten prek, pesoa meste prek. N ta da es izénplu li patétiku, má el ta kontise verdaderamenti u ke ki é nun trabadju di kel, di kel kuza la, di undi ki grandi parti, N da-bu un grandi izénplu, no ta nu, foi un, foi, no tive un kaxon na, na set di produson. Bu sabe u ke ki bai npresta un kaxon nun kaza funerária? Se n'é se n'é verdaderamenti pesoas é ki ta intendê u ke ki é a kriason, u ke ki é un atmosfera kriativ, ke arte ten koizas bo ka ta podê korrê del, no ka ta konsigi fazê kel video la. Nton grandi sorti foi konsigi fazel na Mindel. Pamó si no ta fazê kualker kel video la na kualker otu parti di Kabu Verdi el ta kustá 3 vez más. Exatamente. Então já agora ainda dentro de tem um estilo de diferente, né? Foi uma aventura também para Yeah, oia, el foi último músika ku N fazê di kel álbum. N tinha álbum fitxóti. E N ba pa stúdio ma un ma kel produtor ki é Bowsin, el dizê-m, txa-m mostra-bu un koza. El da grete, N uvi kel koza, N dizê, yo, el dizê, bo ka ta faze un son di kel tipu li? N daba sabe un dizafiu. N dizê, ok, dá-m es beat. N leva pa kaza, N kumsa ta pensa kel ideia, N leva un esbosu, N mostra-l. El dizê si, yo, kel-li bo ta pô-l na álbun? N dizê, álbun dja ta fitxadu. El dizê, nau, mas kel-li bo ta pô-l. Até tu nem El cantava. Até el foi última músika ki N fazê bro. Nton no ba, N levá kel esboço pa agora no no ba pa stúdio, no kaba pa da-l un transformada, el fika el fika moda kel sei. El é el é el é un dezafiu di algen ki tanbe ta sinti ke bo meste faze un jinástika, ba ke pesoa ja tra a ki trabalha ma bo txeu durante tantu tenpu, nton es ta kumsa ta ta pintxop pa bo ba un un bokadinhu más i foi un dezafiu. Mesmu koza tanbe kuida di bo, foi un dezafiu na dize yo, pa ta nton nton na praia faze un versu na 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 kriolu di Santiagu, ok vamos. Pamodi mi un pessoa ki gosta di dezafiu i N sinti ki tudu vez ku N disidi realmenti dizafia nha kabesa, N ta konsigi algun koza. Ka ta ver ku fama, ka ta ver ku un rezultadu, ta ver ki realmenti superadu di undi ku N tava, bo ta. Exatamente. E já agora, maltas também tem estado a fazer grande sucesso nesta nova era também. Como é que tu acompanha esse new school assim falando? Yeah, N ta atxa ke di un manera jeral músika di Kabu Verdi ta nun nun bon kaminhu bai di na tudu diferenti jénerus, grinha sima di nun épuka ki ten mutu más konpetitividadi é un koza txeu inpurtanti pamo volta i meia bo ta oiar kandu bo ta algen faze un bon traboi el é arvi ki ta bana bo ta ma dizeba el é un wake up call i mi N ta tudu vez N ten un N ten un un serteza na nha peitu ki é spia pa traboi di kel otu pesoa gosta del apresia del ma sen duvida di meu bu intende N kre dizer Es é un es é un koza ki N tentá kultivá na mi, ku N ta oiá susésu di kel otu, N ta un exselenti trabói di kel otu. N ta prende ku el, N ta admira-l, N ta posta-l, N ta reposta-l e ma N ka ta sinti ki mi é inferior. N ka sabe si bu ta obi ke N kre dizer. Sen duvida di nha arte, bu intende? Sen duvida di nha kaminhu, di nha jornada. Nton N ta konsidera ki grinha sin di un manera jeral musika di Kabu Verdi ta nun ta nun kaminhu interesanti di undi ki dja bo ten un bokadinhu mas di di non so di konpetitividadi ma pa otu ladu tanbe bo ten un kuzinha mas di kooperason dja bo ta oia artistas di jenerus diferenti ta faze trabadju ma kunpanheru, ki era un koza konpletamenti inprovavel anus atras. E nton N ta otxa ki el é un kami, sobretudu kes nova jerason ben traze komu komu un proposta, pamo no ka fika so ta spera kel kel jerason ki tava antis, pamo mutu sinseramenti dependesi del, dependesi des ki porta ka tava ser abertu, bu ta intende? I mesma koza tanbe ten ki kontise pa ken ten di ben, ken ti di ben di tras. Bo spedienti bo ki ten ki dal, ma si bo trabadja naturalmenti koizas ta txiga. Exatamente, devagar devagar ta txiga la. I dezafius pa frenti, prosimu anu? Oh man, N ten, N ten li Na nha gaveta un data di koza la ki ku meste tra fora, bu intende? Nha gaveta no nu mumentu di produson e txeu txeu interesanti di unde ki anu intende un reseita ma tanbe no ten un nivel ke ba mante, bo ta? Nton ke ki tanbe grinha sin preokupa-m txeu e ok, pesoas ta dize bo bu studa pa prosimu videoclip, pamodi e inesperadu bu ta parse ku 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 un level a menus bu ta nton e e es Deve jorar ou manter. Si si bo bo ta por isso ku N ta dize no ten coisas pa desgavetar ma no ka kre fazes moda bes ta dize na fogo e na brava boss bu intende e no kre fazel ku un kuzinha mas de metodologia un kuzinha mas de estratégia pa el ten impact ke es es merece apesar de ke Mo ki N ta dize-s, bo bo konpara u ki ki é númerus de tet en termus de vizualizason, el ka ta traduzi u ki ki é grandeza di kel traboi. Nen tet, nen pa riba des, el ka ta traduzia, mo é un konta ki ka ta fitxa na final. Ma nos traboi n'é so pela vizualizason, N ka ti dize bu no kre vizualizason, no, ke é un parti inpurtanti di traboi pamo é numerus, é ma a satisfason di bo faze un koza y bo sinti dret na fazel, bo spia pa el, bo ka ten vergonha del daki a 5, 10 on é kel ke ten numer ki ta bate kel sentimentu la. Exatamente, faze koza ku lonjevidadi. Ya, ya, pa realmenti bo sinti ke daki daki a daqui a X ano el te tocar, daqui a X ano el te continuar, continuar relevante, pamo si bo toma fé o ke ki é import, no ka kre, nka kre ser kel tipo de artista ke ke te parse aos manhã bo ka te lembra del. Nha primeiro álbum é de 2012, então tem bui kili ki se toca, mi nka dezafiu li bo konsegui mante relevante enquanto uns te parse dezaparse pa bo parse, pa bo kontinua relevante, pa pa bo auzensia txon pa obi-l, txa sodad, pa kond bo parse, pa es dize si, Yo! Es mos li kond el ben, el ta senbra algun koza ki ta dize, pa dize y el ta faze algun koza diferent. Nton mi, mi senbra asin ku N jga, pamodi li e txeu konpetitiv, bo ka ta konsigi, bo ka, e ne supost bo stod na top, e Anu inter é difísil. Purkê? Pamodi konpetitividadi é grandi. Exatamente. Bu sta na top anu inter é é 3, 4 pesoa ki ta konsigi-l na na meiu de sentenas de artistas ki nos é. Nton bu ten ki odja bu forma de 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 kontinua relevanti. Vamos dizer, relevanti ka ten a ver ku faze susesu. Relevanti ten a ver ke kond bo parse bo ta faze bo papel. E pessoas te continuar a dar-bu respeito bu bu merece. Exatamente, palavra certa, de verdade. Hoje quando relacionais de nós podcast pode bem. Eu creio que foi um prazer imenso ali com bo e bo também que você tá ficha podcast 10 anos. Boa, boa, boa. Bom ki sa boi bons final dja próximo ano, próximo podcast. Foi um prazer imenso, Oliveira. Obrigado, man. Thank E you. dou parabéns também pa bo e tudo equipa que estava presente naquela obra de arte. Thank you. Sima ki N odja kel-li na aeroporto ki N fla, kel-li é uma obra de arte. Yeah. Obrigado. Um gajo está contente com este feedback. E a gente acredita que foi bem passada, foi bem recebida e é isso. Claro. Renato fazer coisa top. Grato. Então, hoje um dia um brinde. Um brinde. E 2025? N ten txeu koza pa fazer na 2025. Ta ben ser um ano de completo viragem na nha carreira. E N ta atxa ki pesoas ta ben oiá um Batchart mais consolidod, mais maduro e també diferente daquele ki já sta acostumado. Mi sempre N dizer, N ta intende nha propósito, pesoas konxe-m sabe ki N ka ten pressa, but mi se pa ten um ditado espetacular ki ta dizer o apressado come cru, que é basicamente quer dizer como fazer coisas na pressa el ta sai pa torto, but ma N ten alguns arrependimento e um deles é passar tanto tempo pa lançar. É por isso que na 2025 tem mais novidade. Também está mais presente. Quer dizer, esse aqui foi mais um podcast Pode Bem by Mega Force, a energia que tens com o nosso ilustre convidado. Tchau.